Hello, friend. PM Kisan along amen kiduan abang phua mate abang fiat tumhan birta kimi alam thebang lason hello non PM Kisan 18 installment labang ki ka release ponjia det government hin penstami adet bang paklang ponik elo pininali tumafan laso video long PM Kisan 18 installment ka release ponjia det sinali tumhan than pachini ponik po lapen non la 18 installment kilong ji apan ko PPC ki claim nang langma la so details tame nali tum afan la so video long nang thang pachini ponik po nali tum la son update kilong ver ji afan la so YouTube channel la bang nali tum subscribe igon liking sip igon videos tame nali tum share ponigon tangde non pathiek pen PM Kisan 18 installment ka release ponsia dead le lang ponolang la pen che than pon tangde non pathiek pen che than pononang komantu adet si PM Kisan la 18 installment bang karili sponsimal la so details lang polonang la pen penaan abang fiatume chini puta hailo la pen ka chini tum stame do ulang la sinali tum la so video bang lang ponigon tangte non pathek pen lang polonang chethan ponona kichengsi la PM Kisan official website along mate official portal along nilibang eklo la pen ladak stame nali tum thek pon long ekpo dak sitame notice bang piponik elo nalitum the screen along take one long exi Honorable Prime Minister will release 18 installment of PM Kisan scheme on 5 October 2024 mate la PM Kisan la 18 installment atangka la bangke non kibangji mate mochiklo 5 October 2024 anisi la PM Kisan along amen kido anna bang phumat abang fiatum icon long bangke suri hini atangka la bangke jang ikpo lapen 18 installment non kilong ji afan ku PPC nang litum ke claim nang jima la tan litum ka chini nang ji la bangke kinang sorlo EKYC is mandatory for PM Kisan registered farmer or farmer ase ladas tame tokpon iglo EKYC labang claim nang vekpo ki claim tangatum labang ke nang nelos tame EKYC jongsi claim klelang pulte nalitum prabjin pen claim igon kali pulte non la 18 installment atangka labang ke nalitum ekona long labang ke nangjang ik eded po lapen ke claim tangatum EKYC complete tangatum labang ke nalitum claim tu nang nelo EKYC labang ke lapen pining 2024 ke along komane abang fi tum jongsi ke apply dun tang do pulo tang te jongsi nali tum PM Kisan along nali tum amen klang dun ik elo pulte la 18 installments tame non ke wangji 5 October 2024 arni labang ke nali tum stame suri hini atangka labang ke long dun ikpo dapen EKYC ki claim ji apa nali tum OTP basis EKYC stame la so a website mate la so a portal long stame available do kali pulte nalitum tebohet CSC center long dampens tame hodak nalitum biometric basis EKYC le claim dam stame chok exi jong se OTP Aadhaar card long killing a mobile number haino igdak lapen OTP afan problem pulo tangte nalitum tebohet CSC center long damo hodak nalitum finger berpens tame EKYC bangke complete mepo mate claim mepo napen nason tak EKYC ke claim ji afana litum la EKYC pu ke tok theklong ji la sodim pen ber pen stame OTP basis na litum EKYC bange claim pon un la pen akimi apply ji pulot na litum la so portal long wang nang pol la pen na litum la screen long thek pon long exi new farmer registration pu ke tok do la sodim dam pen na litum mobile number Aadhaar number ber pen dak login nang pol login det benefit form bange na litum fill up nang pu la pen online ke apply labang ke land portal labang ke do vek nang ji jongse nalitum apply pilang pulte prabjin pen apply igon lapen pining 2024 ba ke damtang 2023 long jongsi nalitum ke apply dun tang do pulotang te nalitum status tilang example la know your status podim do la sodim ber pen stame mobile number kalite Aadhaar number ber pen nalitum status bangke chelang ponik me jongse EKYC dia ekta PM Kisan along nalitum mobile number ke etang ave pulotang te nalitum mobile number stame da ke edji option bang piponik elo nalitum dak theklongji update mobile number podim ber pen nalitum mobile number stame update pon ikme jong se PM Kisan along nalitum amen chokche Aadhaar teng amen kali pulotang te nalitum name correction options tame dak piponik elo nalitum lan name correction as per Aadhaar la soteng pen nalitum correction ji pulte nalitum dak online pen correction pon options tame dak pipon igelo la pen la son tak
KCC alun jong senalitum endon exi pulotangte KCC alun stame la PM Kishan ki duatum hane da KCC alun stame pi ponik bomlo nalitum download KCC a form la so form ban dak download pe nalitum KCC a form la fill up and bengalong thondam pe nalitum loan stame longdun exi lapen nalitum jong si beneficiary details lang exi lapen command matamen si pining kidoma kimia kibana men lang exi pulte nalitum la beneficiary di list puduji la sodim ber penstame nalitum lang pon ikmeji lapen puthot nalitum la so website lang wang thek the pulotangte nalitum play store long sta PM Kishan apps bangke mobile app la bangke available nalitum PM Kishan pu nalitum Google Play Store long tok download puto ada na ciklang exi la penalitum install pen apps pen stame nalitum claim pon ikmeji la penalitum dak pen stame download pon ikmeji la se PM Kishan la 18 installment la bangke nalitum adet bange dak ning chibi gon 5 October 2024 la soarni si nalitum 18 installment mate suri hini atangka la bangke nalitum account along nangjang ikpo la si chonghong ikdingon la pen kedam tang ho 17 installment kilong dun tum an sitame non 18 installment kilong ji afan batai si nalitum details la bangke lang igon kedam tang ho 17 installment long dun puai fis tame kupini ki chok chi dukok pulo tangte nalitum la 18 installment ali bangke long dun ik edeta thekji si nalitum know your status pulong dampen nalitum chilang nam igon copy pc nalitum ki chokma chokchema labangke kecilang nangji kenang shot la penalitum no so videos tame share ponekon kadu kawe karbiang longarat tame pelang ignang la pen pachini ignang la sonson update mat la sonson a video nalitum kilang long versi afan la so YouTube channel la bangke nalitum subscribe igon pini PM Kishan la 18 installment adet nang than pon mat la so update la bangke nili la ansikang ton ponikpo dumi thangme kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kilangarat stame tuan stame nilhin pen kardom to change your